estamos en un nuevo video para el canal. Y hoy estamos en una fogata. Pues yo la más. Mira la tontina. Dígala. Hija. Dígala. Me han dicho de mí que soy como el río, que llega, que besa y se va. Ay, grande. Me han dicho que soy frívolo y vacío, pero es tan sencillo lo que quiero ser. Ya la pa. ¡Mua! Ahí está la falta. Cuando el amor llega así, de esta manera, uno no se da ni cuenta. Espero que le hayan gustado el video. Si les gustó, denle like, suscríbanse y activen la campana. Adiós.